Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda action'lardan devam edeceğiz. Mouse click ve drag and drop'u göreceğiz. Mouse click kısmında generic click, double click, right click, hover over element gibi yöntemler var. Drag and drop'ta ise sürükle bırak yapacağız. İlk olarak mouse click'ten başlayabiliriz. Burada DemoKey sitesinden yararlanacağız. Click mini locator'ını alalım. 3 tane çıktı. Bizimkisi üçüncüsü. İndeks ile alabiliriz bunu. Burada arkadaşlar birinci veya sonuncu çıktığında first last yazabiliyorsunuz. Ama aradaki değerlerde nth'yi seçmemiz gerekir. Integer indeks alıyor içine. Üçüncüsü olduğu için de burada 2 yazıyoruz. Generic click dediğimiz click. İkinci olarak double click'i görelim. Bunda text'ten yararlanabiliriz. Teke düşüyor. Burada arkadaşlar double click'in kısaltması kullanılıyor. Bu şekilde 2 kere tıklama işlemi yapabilirsiniz. Son olarak da hover over elementi göstereceğim. Burada da şu şekilde yapılıyor. Öncelikle locate'i veriyorsunuz. .hover dediğinizde de farenin imleci ilgili locator'ın üzerine geliyor. Hover over element de bu şekilde yapılıyor. Sağ tıklama kısmında burada yer alan kod daha önceden çalışıyordu. Şu anda hata veriyor. Sizin kullandığınız bir yöntem varsa lütfen yorumlarda belirtin. Birkaç tane daha farklı yöntem buldum ama aynı hatayı verdiler. Eğer sizin aktif olarak kullandığınız çalışan bir kodunuz varsa yorumlarda verirseniz bir sonraki videoda onu da ekleyebiliriz. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Sayfa açıldı. İlk olarak click me'ye tıkladı. Sonra double click'e tıkladı. Testi bitirdi. Son olarak da drag and drop'u yapalım. DemoQA sitesinden yararlanacağız yine. Drag and drop için ilk sürüklenecek kısmın locate'ini alıyoruz. Sonrasında da bırakılacak yerin locate'ini alıyoruz. Burada bu şekilde kodumuz çalışıyor. Dragging manual diyor. Burada hazır bir metot var. Onun sayesinde çalışıyor. Burada ise yine başlangıç noktasının locate alınıyor. Hover dediğiniz imleci oraya götürüyorsunuz. Mouse down sol ile tıklama işlemini yapıyorsunuz. Sonrasında da gitmesini istediğiniz yere imlecinizi götürüyorsunuz. Bu arada sürükleme işlemini yapmış oldunuz. Mouse up ile parmağınızı çekiyorsunuz. Bu şekilde de sürüklenip bırakabiliyor. İkisini de kullanarak sürükle bırak yapalım. Öncelikle locator'ımızı almamız lazım. Text'ten yararlanabiliriz yine. Birden fazla çıktı. Birincisi bizimkisi. Drag me. Bir de drop'a bakalım. Onda da birincisi. Page.getByText dedik. İlk sürüklenecek olanın locate'ini yazdık. Birincisi bizimkiydi. Burada hazır metot kullanacağız. Drag to yazıyoruz. Target diyor hedef nokta. Onun locate'ini yazdık. Birincisinden ikincisine hazır metot ile sürükleme işlemini yapacak. Bir de manuel olarak da yapalım. Aynı şekilde ilkinin locate'ini alıyoruz. Burada hover işlemini göreceğiz. İmleci ilgili yere götüreceğiz. Sonra fareye tıklayacağız. Hover işlemini tekrardan yapıyoruz. Son olarak da elimizi kaldırma işlemini yapacağız. İkincisini yoruma aldım. Şimdi testimizi çalıştıralım. Sürükle bırakı görelim. Sayfa açıldı. Sürükleme işlemini yaptı. Testimiz sollandı. Bu şekilde sürükle bırak işlemini yapabilirsiniz. Manuel olarak yapmak isterseniz de buraya kodları bıraktım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.